improving health services naende no make sure nga nona abantu bakore gasi be serikali gose be county mbale held accountable ngo ikabale gasi bakore gasi for real tali biashara bakora mbakwane tibinte ebi none bintu biri ora akwane generally gabusa igokora ngare no mujadaro ebono ndojungu munyamire igokora ngare ne birenge biao mujadaro tomokonyeti totokonyeti aro no bosoku sana egekogera na arigererio murari ngoragamba turenga korokyo oyondo orenge Machakos abantu Machakos abakamba baguja ne stage yokero organize ekero mukutano gendete mbabu atierio gibakonya kuomana na ene audience igero organize tubono no ene audience yaito ya Nyamira sorobi gochia mara na no gochigocha gochigotebia abantu ngai karansa takuoga abande bagosoka abande bagocha nturi organize yo tureise sana nkaroro bosoku sana wow egekogera ekere audience eroro abantu bakwana buna abarai igomo gwenete kubaye chance kero yo makwane ekero mugukani nga don't club tagwa kachinkobi ekero umuraya gukwana gusakubori wa maswali igomo gotegerera bona bagusiba ito mbali tubwateriogi ntori kuguna wana machikari twaetwe yo gotegerera egere tokoreki toiguna nikibateba na follow up points na riri soro biolio mutangasaji renda akobeke gento getokoro nga follow up points ekero umuntu akwanire gento akomugori nga twerese buya iga nga kiarenge naiga mbali gotiga bona abantu bakuga gukia abande bakuomana pakekarolekana nga Nyamira nga kibono tuachi tokaba ono mbia tochango bosongo Kisi iko nago kikuna Kisi no ena abantu ntamanyete nkorora kuruare nga bishop akabere entertaining comedian akochi karate banga akareta entertainment yekango kipakanga tuara college yo gotera nga omongino no mu agriculture officer bago kumubeka na bakoreta omongino ya oro kiabanga nga kibago simeka chinge and that was comical but it was a point tobwe ko ruwa toske wechi oyongo inche na maite no kumanya na mumanyete he expressed himself aga introduce agateba nikiara akore agakuwa na buya kabisa bago sukago chimoino baka machogu nera agakuwa ne bintu bya ekorunyari bari agakuwa na inkia takete gokolera Kisi ne bintu binde go chiabu bakareto yogosene okorokunga Dr. Nchiri nera agakuwa ne bintu byaye Professor Ngeri omuga kobeiro for 50 years akabange ebintu byaye no ebindo ore kongaineria but still na kwanete bakareta simbarati nera agakuwa na buya akabeke ebintu byaye bono BNCP totebe Kisi mpareng organized in a way no batware to mukasa musinini but at least mbarigeretinga nkitokwenete gokorera Kisi mbatoleti governor ngwa at all they focus on what is ntomete ngongwa etaliese okorwanire kerogo lakini mbamwatoleti igo bari kwatole ebintu biri takeire bagakuwa na igoro ya job creation bagakuwa na garbage disposal ese takataka ego chigotugutwa bagakuwa no bwagachi boli architectural staff city planning yere town planning yere very poor bagakuwa na igoro ya products nga kitora abeto ku market y'ebintu byaito bagakuwa na kitora improve ose level 5 nyageta ali bakonyero kabwo so those are the issues those are things that are affecting Gusii ose Kisi county igomba akuanete ebintu okoranga mbibu atekerenge kia igokoranga bosongo gamba temete kubwa chinsemo chenyamira mbate mbete naende ekagera no nje buno munyamira nkararo bosoku sana nkaiguna na chete no na ari nkari ka views cyane nkarikira abantu sikabunga batenga ga kitotale ko ebererie gesa naende eto a second chance to tuare naende o mujadaro muao naende yo kabere egere togorora mangana ari tabegete buya ono encheroro je siasa yangerego akuchisa mochi agusie round ye ngwaro chabantu bakominyokania arietisi abanyanyimbo bakuria magena mangana ko amakongu abandi bakominyukunya gitari aba yarokaninga siasa ya chakire bubibori nonye buna tokona gusuka guchianga ya chakire bube lakini ngano nabo abarayi babekaniramo iko bakale ko rage byara kigimanga kero kende mangana naramanyire gose ndatenga amanyira abantu bagakire igo batali gukora kinde wa abantu baraende gukwana go complain tu batali go take an action egente getangani nje buno mu Gusii orwete Gusii no bosoku sana keregento Gusii yaiteko bekwese front pages esa mangana yokuruta magena amangana yokoleta violence ekinegente kebesana
ntogwenete kweretera obosoku ntuna abagusia abantu togwenete ko baba ng'aini buno okorunga omogusi ndege tinkinyeke ng'aini obung'aini obwaito ng'ai bwagenda abarayi abaito tiga berigereri sana muno ratenga reflect yourself in a clean mirror otene sekero reiga bwerigereriga inkiye kogera bataite kung'aina abantu nainde abande bakung'aineria onya abantu ba ABC ba chirega officials a commissioner egocha kweresa abantu nga kitogocha gukora process nga kieko kore gasi nga kitogocha gukora organization tobwate yaito ya IBC nga kiegocha gukora gasi esegusi egere abanainchi abagusi baito bake chikura esenchera endonge enaende no n'abantu basomete na batasometi nabo bakumanya nga ntwakore process nga kieko work ekina kikiare ngoro bakachikubensi bali bakoborio bo senate bali bakoborio bo governor bali bakoborio women representative no barenge bensi emanye gutuka nga amangana gete naenda akore kanesiko yokuruta magena eyenenga kienkoroga cyokuruta magena no busoku sana nainde bono ababarayi abaitori bagwenete kwenda gokonde myegenteke nigo bakora finger pointing egekogera mba maete kero omonto na maete nga simba arati nege chana na manyekanete na matangi CS matangi rende nere igekora kananga gusaka ari go support go sene group ya yemu bono batwari go take advantage na ndo baise konyora njenga buna nkagerete obaise konyora aba bari obugambi oyore gabano kwa igakogenda ari nabwate kibesa obeka abantamu gose nabo bakari go disrupt ngenje na ndo icharia otenna buno omugambi osoago konde myegento keria ani probably nero gakorete nero gaite maga abantu bali nabaye ntomanyeti igono bosoku sana obori bwo ichoire gusibo tarengo mu gusitanya ko bomuntu okung'ainerera buna bono iga digereria coast province coast bokamba bogere toiko ibinte no embo ikoyo ebine bintu twakaigure moranga abantu bakure moranga kiango gyakoreka negochia bono kisi nero yaretiro bosoku keroka kare yari waturwe kero mutako ukeroko iguna keroka na matokaro keroka ne mesie no avocado kisi yego kwanwa ebinte byabyo kabyari gokwana lakini bono tuwaikira asigete tokoreto bosoku ese torengi tweka whoever is doing this igo awenete batiga mangana ya kabisa tiga chikura chia kwesenjera yoboronge oyo koiraire egereto twaro morembe gochimutu egekogera violence yeye terigento kiaretiro bosoku de chiebe ningora ire kerugeke bono paka yaikira asigete njonde bwensi na ira ne ba bishop gokoira gose Dr. Njiri gose no yongo ayonga akoro kubona gose no yongo I will just appreciate na ndenga kero monenya sanga chikura chiari de ba professor Ongeri no menyiroro emyaka nemyaka is okay lakini totuare egento kebwato morembe no bosoku sana intuna bagusi ko rwana ko ruterana magena gwata kigari cyabande omuntu umaite rigereri go moraria it takes a long time gocha kugore gari enya na ene bona kabune economy erembe tali beso kabwate kikare nsemo nga uchikori pe gari ebirore uchikori pe gari ya konyakerangi na inde at the same time no ko any danger abantu omuntu nabara ake gari ekerore kigetumege gwake riso gusege gwake kuna cha maino gusege kore gento geteke be igwa ikiro omuntu buna bono bagete omusikari ori okoreta usalama inki bakuburi omusikari bono abasikari ngase negasi bakora yabo esokoreta omurembe na komexio ng'abantu mbabwate ki usalama bamaye kurwo baito omusikari gakibono enmity emo create tension na kuranchira kunki bogo create tension igo njebuno omugusi in America no ese itere Nyamira County nigonko basaba abantu baminto moire ngora ejia abaraya n'abantu bari abarayi onye mukubori chikura onye go campaign yenjira ya masikani campaign yenjira yo bwororo egera mangana ya chikure chichigwa akwa na botoko agree to disagree tokwa na niga ari buna botambe togende no bugima egekogera politicians na politics come and go leaders come and go abantu barengo kare tari barabaro bono iga na bono iga ya ikirenga kibono tobwato bokongwe Saudi economy erembe muroji kisegi kikarigo chi Ukraine oba egento keria abantu babwate egentege kenda kieko bakonya mubwata abana muko ire skuru no abone kerese gimune inkitokoro ki abana the future generation yekara tokurutana magena tokuruwana tokuomana omugusino omuntu otakire ko bomuntu oko set a good example na good example no roje muna torai go morali nje tuamanye naye for a long time now they think
in Canada na renge before so na karire na somire na kodike egento gyoka nkubolie so bwenge nkelinga tigatotwara omorembe egera omorembo iyo ogendere gochimotwe ebigorie bye bikena birobyo bikore sukuru buya bisome binyora max musiko bara bacha America gose bagende Canada gose bagende Australia mbuya mano ke makero ke Steve ndarago tiga mbuya mana sobo semi buya ndarago tiga bono mambia wakwani buya kegima ne birenge bia o oda tenga maoni ya kila moja na heshimiwa on abantu mbale ba minto barure kuruncha mu diaspora ba chire chinsa mu ya Kenya especially gusi gote banga batwaliro koganya abande batenga mu abatumire erinde bagende kubulie kirugo nga kioro je do they stand any chance go se igotogo toma chi weekly ngichioka gojiguzi kero muntu na stand tie chance muntu onde bwensi leaders are people who are committed, who are determined onde bwensi ne tokore Kenya gosore ngumbu onye gotagete gosobo gambi bekerie tari ageti nje nanya ko bagene si muntu onde bwensi okobori muna bono iga abasani bane baronga jobu nyangenya bwomanga kuruma choge no maite no muntu seito ga no yo Dallas ga Dallas Metroplex oyo de Walter Mwenga Balosi oyoko boli bogetutu no muntu tumanyete na James Onkangi nto bamanyete na ende nkoraba konya tole no ne gento gekerende ga gekitokonyara itiga bagende bateme na gosemia abantu gekogera basokire sika mbabwa togungaini babwate ne kisemi bone gento gyokango jananyora kirege komuneke ekero umuntu akorungumbu akogenda nka igokonyoranga abange bantu baba manyeti na ende abantu bagonjoka attitude nerere Kenya gusi yaitonga ayakonye ngumbu omanyete tomanyeti ebintu bigende on the ground na ende knowledge is power, education is power moko basomirende moko ba update mubatevingi kegendrete muna kwaboliri swali eneli swali ligi sana onde bwensi na ba stand tie chance anyway njena nya kobekera muntu onde bwensi se dimanyete nga ngote mabare na inde buna bono totebe balosi na bwate no ne foundation didi covid yachete balosi na chieta akaruna ne gloves akaruna amache agasomia abantu na inde ngote mabare sana job nyangenya bwomanga over the years ochirega origiri chi computer origiri ebintu byobo chigosomia orure bitabu otemire nkorubare kibeseme change sichikanisa nkorubare keregento bono onye bago contribute oni kwerende development yaito yagusi inkigeko gara abantu batabarigeringa onya abantu abago tokonya kurusiko naende bachirega iganga ntoko barende ndabarabuye chance torora gusemba tokonya naende most of these people and all of them actually they are educated, they are well polished academically mbamanyete nga tomenyete maiga America mbamanyete n'abantu bamenyeta America igo nechisemi bakwira kenga ese baruete taringa ne bantu bawo chiko korwani siasa tuye sauriyo moni yo korwani igo buna kwaboliri swali elio nchenima tenga each and everyone of them na sande tie chance igo ni goro ya bantu korigere liboka abanyene barorenga ngaki tora ababeke egere baje gotokonya buna nchenimbo atabo kende nga baise kobe kutotenga balosi ise kobe kwekerogekyo aise ko wini osejob nyangenya bwomanga no eno kangi they will do their best like anybody else igo na barabu leaders but na ntuma itenga abantu abakorwa America bachikobori chikuranka they are actually community leaders igai most of them go all of them ngo contribute bare nto bamanyete na kigeko garatu abakorera no muchango kuruma tu abatenga genda ga kirende genda konya abana inchi on the ground igo buna kwaboli swali eneli swali ligi ya sana njegana ndani kali chi abantu baitonga gaki ka abantu ababarure ngumbuga alibaga morolenga kibara korege kogara mbabwate experience akori leadership no ekerega igesa abantu torabake lakini mbabwate omoyo bwogotema koimokia musiya itoiguru ege kogera baise ko uri bagatotebe una bono balosi gose jobu nyangenya bwomanga gose onkangi aise ko bo MP kuruese bakubori kurwari there is a high possibility nga mbarete no foreign investment there is a high possibility nga mbaye ni kali chi abantu bara America bari score ande chinse chindao ao batume no bokonya uchi kendigensi bara atuale muna bono bara atuale development kweren initiative chiricheri isabu na bago konya igo negento kereki ya sana esabana abantu ba minto
ko abantu aba bakoruga igaribaga bagenderere abantu bande nabo barakwane njere ngao lakini nje bunamanyete charity begins at home esendwete buna nje bone esendwete ali no tumagrange skimu ngotemande sana nje tali mwana siasa lakini yakero umuntu asirire usekera umuntu atwalira obokongo no mwana ukariko ende skuru kinatevi buna bono twakonya abana gete bomo kigeta abana batatu ndabongo tomaga pound karikane gosento bechidora 10 na inchembe ke na ende neni kaleji abantu bande no na nakobuliri before gaki umuraria konyaga igongo konya tore n'abantu karia batari kurigereria abande go chimutu ba biaraisinga ogokonya ukotoko konya na indoro chento bwate biri sigaro bo imano bokongo igaba na inchi abamuna gwate ababaito bakogendanka igongo sorora abantu baregusi baba a chance igaba a chance igera abo mogoko sana na inche kogunga woto mwenga balosi neroro mubunge bogetutu masaba kogero oyo robono iga no ekimumaite ne friend ya Shadrack Mose gakitari gokwana bobe lakini ekorolekana ga Shadrack Mose iga achagete buya lakini saa ikire bono iga nabere gentege komusana igo na inche nabongo sabera balosi ndera anyorekero gekyo egera agendere ko ateme gokonya abantu ba bogetutu masaba toise kogenda chini onkangi nere ni konko musabera na namuganiria maya nabo igo na jobu nyange nyabumanga nimo maete for many years jobu otemire sana ngokonya ari chikanisa ngokonya ara abana bako gende skuru ngotemara gokonya kendi genzi yao kolekana no mono samanga na mabe na no tadi only Kenya usi na iga jobu ngoja bale bensi abangoja bale bakora community activities chile chikobe kuachi function they are always contributing na endengo tema bale gotorano enkoruma igo no barai bataite ko tuaro borai Kenya imana barai bale kinegento karo kinda ate kero muntu gusi positively nga abantu abaito bakoru America bagojaga abukobori chikura barigereri biya kabisa na ende tema mu bakonye gekogara nimbwa to kwegena nga baise ko we opportunity a chance yoko ra abantu na barareta amagendero na barareta some changes because bamenyire ngumbuga igoro chichinse chinchigenderete obogima burayiga abantu bamenyete biya sana na obokongororo lakini bamenyete obogima burobuya tiga abantu baramukie abantu abarure sikoga iga gosonde bwensi okobori chikoro obwate agenda erengiya aiguri baganera agenda teriko mata goseninkare goseniga twensi nabarai lakini oborai to konyara kora eso gokwana omuntu busa igo kora ase amakora na makora yo barure gaiga in order for somebody gocha kurwa iga gutumia chibesa chai chinyinge korine ndege kogenda gochikobori chikura na ende gochikwaka na chicampaign nebinto nebinge biko baingo ligo na serious. Wow, mbuya mono mto Steve Gakara, asante sana na nteme gokoria mbuya mona si obosemi obonene kegima ni manyite na mange torakwane ndego kumnyokete ke mwega munyore oyo korio jumbe kurase SML ya bonchari Jona Ondieki igo togendare oyo mto Steve asante sana nitarudi kwako ni salama anani pangia mema anani wazia mema anani pangia igo tua beire no yo mito Steve Gakara kurujinse mechira la foto area au to obosemia obuya kegima tua kwanire nere mangana manene kegima igoro yo barai weito chinse mo chito chia gusi chinse mo chito chia nyamira na kisi eko mano buna kolenga na emijadara ya ba ensemelia na tualigeria mangana mange igoro ya siasa itense punyitu ya gusi ono igonko gote byanga ngende gotegera AJR live ba gusi global radio chiteka chana ba don chigende tenke yangodara minyoka makajise mo chiri chia bonchari monyore yo mito Jona Ondieki bwa kire bya wakire umugari oli no ntiringa kibono ya bwa kire uyanga kijinse me chonde bachiabo kendu ngakibwa kirabo abo chikende te go chikwana ngarangora yabo tukona mugaso taribatika mbuya ngaki mujuma omoti oyo mbuyore kegima ndoje ngomo nguru otegoreire ngona kwa yana tole bono lende we thank God aso wingi kegima na kioro cha mangana agendere ritangani ende totragende asiasa mangana na bache taga tonyoraria mongino oli Pamela mangana makong mongino oli na bache takarara no mongino wata osikira mono no maete kurudu angesuguru ao Victor ngo mo classmate yao Victor Were
nataka kunyora mwakuta umugina chitaka sire nagenda ororo matanga na ndendera koeni wana no ngo kwenda guchingosa kuchiga na ndentua bakonya mangana ya misafara chigari bakikomoletera kurugoro igo no tera barabwa murende makwina makono bako baiga mbuya ke mo minto mangana na makongwale chinse mechio ndoje ngatwasinyuruka yana kurugoro urende bono nkire turaje tokole togote banga pole mangana pamela na murigi sana abu ena confuse Pacifica nero coin warero aki Pamela no mwalimu yo sirete ajali diabete Pamela no musani one sana omo support yane na ande konyoko kwanda se fratanti ya balimu na we abete mu boso kono mobisa na limu lot na ko chimo toka mo Syria na mutwa beto no bona sana ninga ngbange to kwenda olero njiko ko ba pole na ndemenga mira buli kibabwate yo twasiri mu ndo bwenge bisana se ekinyo yetikya bonchali onyogo tokonyera abana chintakana binte binga gatokolera agali gonto no burobana sana se nabanchali magombo na manene na murigie kero na ajabu gante byali meeting ngamotebi ngomanyete tingorwa utaraja gatamba kanchi tukaumera na sunekari kanisa mangana makogo na ndonye kuinyurete ntwagachire buoya no twakegere kyombengere twabwata kiamen gyo kaguru nga the Heritage Brothers. Yes. Twakegere mwaye ona mangana makogo kingima bona so bwinge emijadara nja kolekana gusiabu kwara emijadara yo kisi yo nyamira ato bate birenga kero kene emijadara bya majeti ko beyenge ncho lakini urocho mogusio ikire ke wango omojadara ora mochinchi birengerere asebono iga ndikuandikisi county asende most of the time mojadaro lito thinka gethinga no lete impact ende yonsi ase waka wechikura eko garege tanga ninkelinga abagusi baito na kisi county gaiga ebale abantu obwente kuchiro bakwanira yo maso yomo wono kubakwana yo maso yomo etakiro twara mafuta isaino gutarira ine nteketangani na olio gocha mono maranga gocha kukwania abantu ese binyoro bintu bine unero kolakana nganere uro murai ureka bantange egenda musiade no kwange so no jitu achi dia chingia no experience yana to le kia matukaya na vere siasa buya kusiga iga no taro chi point chingia onye tore ka bantango bakwanerange bade bakoranga ngabona urare digo to kunya kwa murai mbia asebone to kwana iga sigusi umufano ndende bo musike simbarati yes to ngalo singjaro musani kusekende lakini nkarasa chageta gaswa mono agaswa sebinyoro so no abantu bakwana galia nande ko mujarambi yakwa ndo mujarara no no bakwana bane bakwa chipo nchingia sana no moyo yo ulengo sino moyo mo wako yo sino mo pastor mo oyo mo poso mo bishop na bakwa chipo nchingia babwa chipo nchingia sana no babo bule babwa chipo nchingia lakini bono asenge ncho mnayigira boni yanda watechi kujadigere ibere choka utare chikura abantu ba decide bantu ba na chiki na tayari ngobachi waka chikura so kene ngyo kanega chikaba chinchine jo sikira boniga no yokuli no opinion oy montalo 66 abantu bali 2010 gabo so tada iso montalo ruma yagala chibwetana usia na bayiba na kongwake igongo jadala tora ibuna kwa mulisi wali yao asense ipi ya Kenya na gusiga iga ntore kirele foto kulile monto abantu batwale birengere bakupima monto ngakiabe kama nganaye ngakiaje kwa yakora bibago kibiyoka wikukera bantange ase bintu ndabona matangaya kusebiyombe ubekera bantanga bama owanjirana bama kwa ikura yabo amangana bo sana entertainment ya sana sokora kwana amangana ara entertainment ya sabato baito kombiya mona se birengere bya ono matuka makati galete into kiaroka ni getana koroka na gusi inte getana ni kiaroka ni rengelinga kios for the first time to atwalire kios chimbe mpaka se kwaroche abantu bande bakali gutandora chiposta chi abande na gukorigereria abantu bande bante betinga enchira yogembo gutira abantu bali bali kona goteneni bunga to echibesa kiombegete bande bakiroka ngamungi kiyachire na bande nkororari etisi ngo cyo musigari ogwakwa ono environment yabe ire gusiga ndo chinga teri conducive na ndetera aba njana ko baiga bono ngaituru china inde kosemerikito bwate ngo amarembe no chiko bwasa matugatigire make Antonio Boba bravo eko gara kidali chacha ko kana ana special gusiga iga de cheki ekine toka to Boba sengencho chikura chigete mutuka make buna bone wiki yego chapakeche wiki ere ntindi mono sengencho abantu bono ngokura bale chi campaign igo
ndatebe nga incha sibenge biane no ngento go kemba no kwa chakire nabana siasa especially barore nga no bose ko chikubu baso agutandura ibintu byabande abande nabona umwe kwanenje onyo mundate nga kimwe shimiwa ngo cyare mu utano gaiga beka namo nande turate bango njororo abantu baba wichura utaji bacha kuwa bakurama abande bacha gutandura chisa posta cyao eko nguna abantu bale post ase county yetu ya Kisii ndobwate chikambi ndate chikambi isato lakini chikambi bene chiko kana kwa chiko chikubwata no babonto bwate kambi ya ODM ekura una Simba Arati oyo kubuli bwabana ndobwate kambi ende na ODM ekura bono mu bana wasoka musike ongwaye na ndobwate kambi ne ya UDA na chibinde ebikebike lakini senge njugo taiwana no ko chikambi echi especially ase ODM ase mu bana Arati na bantu banda abayiga onyora nganda bandi bali bakumupinga mbataka kubwata nabandi bale chikambi chinde kumurwania na abandi babeka nga oyo neguni ozorenge ntoketale bona ko bakwa onyora nga abandi bawole t-shirt cheburwe ngao bajibeka bakora magoso yabanga no ndokora egente kinkerega na mugusi obwate mujana mugusi no muntu wa mulembe nona basaba gusi balembe abantu bakokorega makungu bona na siasa kwali gebijana kwa beka kwa bitekoraiga bya cyokora mangana yamabe yunda tenga obotaka unemployment na ibintu bine nebyo na bigo tumeka kutaka kurwania abande barase chikambi chinde chingao uno mujana tubata ngonigaga ikagusi lakini nengo tebe abasaba minto je batotegerera tonse bantu bali mu batetegerera mu bwata abana ba minu gose abana baino gose abana abasaya mu bwata basani tigato teba ninga kutandura chiposta chyo mute posta tekoroji nye posta yabo chira maiso chitekoroji gukora ibintu ne bakora bagutandura chibicha ekinge cyo takonya to focus to choro murayumuya ngujo tokole gasi miaka 5 amatoka matambe sana so ba focus to choro murayo cyo tokole miaka 5 nonye ko what decide lengere libiyanga ki ngo wakere kura na singe njaro moiri amosani osekende ligele muntu competent chisege cyo chiganda ngenje yego nyambo ntiko kyanywa obwa warundu bwatenga chaos njibese uchikoba usi na gachikoba ngenje tali gusiyoka cyaro kana no chinsambo cya Nairobi chinsambo chinenkenge nkora kana chaos yecho tokyani bindebyo na IBC nero nyanja ebeke umna yange 80 mwana IBC alenge araro kana koba ndobwate obwasiyoko ngiko twara obwasiyoko osikule bona gusiga ega ore yali aba chitani ngofisa chiletere ga gusi bonchali kwa yero muntu bigesa kwekamo unabona tubata mukalenjini yali bonchali sauti mugirango umukalenjini bo gitutu chaji sauti mukalenjini kokwenda bobasi umukalenjini asi chikosiyo sikianda isanemo nabakalenjini baroro kerenge ngenchijo na tukurunga ki yani ababoka na bara chitani ngofisa ngiye kare kuri liwo so kerenge nando usikule nabona uruga ali ntoko bwate presidential candidate era sense meje kwa karanga na bwato kunga mkono kwa dene iko bwanga tubara banga ki abalende turasega etorese ko urwa so kerenge ndikiange tisigalia na kunya kana abante bata ko ende chebukati ne timu yae bachenchi abale batenerete oburayo batojo no muchanganyiko aliyako babia uno mujana abantu bwatenga na doubt sinyinge so IBC make sure ki byakolere emerobelio eranya kwegene kamapema abantu batwara chintangutangure yo burayi obotini bobochori boboche ikine ndabeka wow mbiya mana sogo twasi ole la mangana ayo ara omanyete kerere ngangusi na babantu bawe expecting karona kalemire chipara au public works na kaligiria abantu bekenyoro nona ria nyamwamu na jeto nganyore tundu bali alia para ya kwame baminyo kirio mongwana getenga tenganye kule nga okuboria abantu bekenyurunga ine nchwango mokonyega bacha boke kenyure kyo bakonya elinde wakora so I think is a valid point when I go together na kubwa mano chinga ke uni chinaende kero kororanga na roraria IBC kinango na gosoka kirin kwarora bankwa na bali babwata gistika IBC bali babe kubyara bano so kero kende obwa na obororo na inde ntotagiti kogenda ensemen konke kero kende ni chide gasenga juchi angere ire nchekoligi na inde bono otararwa sembeo nchira kyoroche omwana nchira nyale go semiwa asama tukaya masinini atigaire nchira kyara nyale go semiwa elinde akorobo choli borobia igende getangani etomenda ko abamanya inche banda kumanya ngachikure chige chigwa kuri mu every 5 years asense ya Kenya system ile to ya 5 years ense muna bona America bwata 4 years okenda Rwanda bwata 7 years etam so mwana inche banya etam yemiaka 5 ko montegasi ne miaka yengenje mono asaro manyene
kererego atumeke omutwe wakekura tatumekenda ese chiba singo tara chira bono sana oyo amani watenga konga chinyinge na ranko yo konga 100 yayo konga 200 ranko yani mbachi kuli na chiba singo murayo kuli siasa aba ekene nteke tangani iya kabere eto bwate litukere muri ko kachikura amatukana na watu twensi gaiga so no yaba tokoboria ko sobali abana inja babo kachikura litukere limo tuwa kachikura liko enda abantu ano tukuteka turaga twensi abamo na ne tokonyane tontore to kuangana ase nje chikure chiga okuramana gusikino te yemuze ngana enkongu echikumugira omoyo achigutwara ukokogeja after no leko chiko chieri tuiwanane ebengaki democracy ogotumia ekini ngendu kengencho lakini abochori bachora barai bali barachana gokonya egesaku kiagusi na Kenya ekile kinda advice ya bategere ba Kenya mbia mwana mto John ayo mto John aondiek asante sana nganalia alio mwali bana mambe nganalia alio mwali bana mambe mbia mono sitanga na akiri mbia mono area soko ndigia liga nalio mwali ngotabanga kamuranche abantu baito egente ketanga ntumende gutwana mulembe singencho kine kyo kira akoreke no eno mulemi kinde biasa kine kyo kira akoreke onye mulembe toyo igotore ndense ne yamoyo katubwate ense ya mutubwate ito ya Kenya ekinyoro kitubwate ne kamo yeito aso menye to muchio tochi kuri place inaendera isi kekoranje tu mulembe asichukule chito chiwaka na kinje ndasa basa ko enda singenyo to soko ko to wairo muntu mwake to mwate liso na to bwatiriso na chiko chomerwa ebintu bisaleke to tutwara mulembe twanchane anyo wake kuraka solo jalo bia lakini twanchane ekine kindabe kegero Biyamano, asante sana yo mto Jona ondieki aspiring MP kuruchinsa mochiria chia bonchari ndi bachia bokendu nyoranga chikuranchi gende tekuli wa sinchira ya bene kingma na ntogende go kolete robo semi wa bene kingma buna kolengana tokupanyo. By the way, thank you so much asugere chinga kichia oni monyite miro ne menge so kwana mona intwe na omo choma tegere biyamana sinchoko ba mona intwe somurogori wana mambia teto ko ira somurogori serio pataka chiteka ni bere mbwate ngo konyolinga na ki abara yabaya ko tunya ko batoko chora bara yabaya ko bwate kana na una omonguru atu anchire. Asante sana. Meanwhile SMS kire mwandi kire ga grande D254 ikangonte binga good morning. Asante sana kwa pamoja nasi. Violet Ondari agonte binga flonguru jinsa mchade aspara ale kiangori yabu niko tundi. Asante sana kwa tunde kurukange mijofri inde goda banga 2020 ngwana ko 2020 musi yotokale 22 mangana ko ngiro indi 2020 inyoranga na otore